Tere! Minä olen Nils. Ja tema on Liisa. Ja meie puhkuse esimene päev on vihmane. Aga sellegi poolest oleme me ette võtnud reisi, ringreisi. Me hakkame, alustame oma esimest reisipäeva siis minekuga Ida-Virumaale. Me sõidame Tallinnast esimese raksuga Narva. Liisa pole kunagi Narvas käinud. Ja seal on minu arvates mõned ilusad kohad, mida võiks elujooksul ikkagi korra või külastada. Nii peab olema. Siis me lähme edasi Kurema Lõua kloostris. Kurema Nunna kloostrisse. Ja sealt edasi on meil täna kavas sõita siuksesse kohta nagu Vasknarva, kus ei ole isegi mina vist käinud. Vaskus Narva. Õhtu lõpetame me siis erinevaid igast kalurikülasid läbi sõites Peipsi ääres ja ööbimiskoht on meil Must veel. Homme sõidame juba kohtadesse, millest ma räägin teile homme. Ja nüüd me hakkame pirukaid sööma, mis me just ostsime. Me oleme Narvas, mina olen lihtsalt talve opega. Jumal mõnus on. Ja ma ei ole kunagi Narvas käinud. See kindlus on ülilahe. Lihtsalt ülilahe. Ja need puud on ülilahed, et neil on nagu brokkolid. Ja siin rannas käib diskens. Ainult, et rannas on 10 graadi kajuks. Et kedagi siin diskot nautimas ei ole. See kindlus seal. See on Eesti pool on ju. Seal, kus on need rekkad, seal on toll, ehk Vene piir. Ja see on juba kõik Venema poolel. Suur kindlus. Suur nagu Venema. Väike nagu Eesti. Kõige on Narvas käinud, siis see meenutas segu nagu Mustamäest veits, Lasnamäest, Koplist. Aga see koht on siin ilmselgelt korda tehtud nagu. Ja aga see siin on küll väga ilus. Tõsiselt ma hea meelega käiksin siin rannas. Hästi ilus hoone on siin. Hästi puhas rand tundub. Tükke väga korras hoitud ilus ja täiesti mõnus ujumiskoht. Ja praegu on meil siis esmaspäev ja rahulik on kõik inimesed on teel vist. Aga sõitsime läbi linna, mõtlesime, et leema mingi söögi koha on ja aga mitte midagi leidnud, nii et mulle tundub, et praegu meie ainuke variant on minna Mäkki. Ja see jätaks näis, mis saab. Sisenesime just kindlusesse. Väga kindel tunne on. Vau, väga. Oih! Siin noppi räägit. Kunad küll. Väga ilus plats. Ja seal juba on Venema. Inimesed on üritanud üle uvida siit või? Jaa. Et nagu piiripunkti vältida või? Päris massiv. Kas tõid mind restorani? Jaa. Mis restoran on? See on Narva laheduselt kolmas restoran. Ma tõtsin, et ei kui nii. Seal on Goodwin Grill House. Ja me oleme vist mingil restoraneid tänaval, vaata nagu oleks välismaal. Sest see on restoran, seal on restoran ja seal on restoran. See on stripikas. Kus? On jah. Kanafile prigaturiga. Mul on grillvorstid. Napukapsast, mis tassi napukapsast väikid. Nii, nüüd tuleb review. 10 palli skaalal palun. 4. Ma paneks 1,8. Oli siin aasta arust mingi üli safe toidu koha nagu. Aga toit oli nagu mingi nagu ujus õlis lihtsalt. Iga viimane kossi sellest oli mega õline. Sama õlistel teemad ei lätkata, siis me hüppame iga tahes Mäkkist ka läbi. Võtame endale igaks juhuks mingit sööki hiljemaks autosse ka, sest... Nunnade küla ju. Jah, nad elavad. Vaata, nende elumaad on kõik siin kiriku kõrval. Aga mul on sõike tunne, et siin on mingi minikirik. Et meil nunnadel on praegu mingi puhketund, palvetund või mingi tund. Sest kuskil ei ole mitte ühti inimest. Vaadake seda nunna. Ta just tunnis nilsisid kirikust.
jätin sinne liikset püksid taas. Ja mun ei ole püksi jalas. Me just keelati siit kirikust. See on unnud ja väga creepy. Me oleme Vasknarvas ja I kid you not. Sõitsime läbi terve linna, küla tähendab. Ja siin ei olnud mitte ühtegi inimest. Siin on ainult hiigel suur kirik. nagu what? See näeb välja täpselt siuke nagu, kui te olete näinud see film, vaata see uudukas, see vahakujude muuseum või? Vaata, kus oli ka nagu see fake linn. Ja siis seal inimesi nagu valati vaha sisse. Täpselt nagu siuke, sest siin ei ole mitte ühtegi inimest. Ja siuke tunne, et vahid nagu, sõidad mööda, vahid akendis sisse, siis keegi vaatab niimoodi. Ma arvan, et see ongi fake linn. Very weird nagu. Muidu nagu siuke nunnu koht on ju nii. Nagu käsmu moodi või selline. Oleme kuskil Peipsi ääres ja... Mingis uus külas. Jah, ja siin on... Eemme praegu seisma, sest me sõitsime lähedast kohast mööda. Vaadake. Siin on mingi vana puhkekeskus, mis on nagu maha jäetud. Nimi on Uusküla puhkekeskus. Siuke eriti vana, mingi, ma arvan, mingi 80-90 lehitatud. Ja... Maha jäetud. Ma ei tea, on maha jäetud või ole. Tundub küll, et on osa aegadest sellest majast on mingi täiesti sisse pekstud, aga samas ma vaatan selle üleval, nagu mingi kardinad on ja mingid aknad on lahtud. Ma ei tea, see on täis graffite. Ja all on nagu ehitatud niimoodi, nagu oleks inimestel need oma väike ajake, vaata, nagu see nagu rida on oma boks, aga see on täiesti võssi kasvanud nagu kõik suht kriipid näevad välja need. Ja siin on... Siin Peipsi ääres on hullult palju sellised vanu puhkekeskusid ja majutused, kõik on järjest niimoodi ja hästi vanad näevad välja. Ja ma tahaks täiega minna nagu eksploorima sinna. Aga õues on mingi 10 kraadi, nii et ma vist jääb ära praegu. Igatahes on huvitav, kes tahab eksploorida Eestis maha jätud kohti teha. Eestis polegi YouTube'is sellist kanalit. Nagu exploring, nii et ma ise muidu hullult vaatan sellised. Lemmik on exploring with Josh, soovitan. Nüüdsime oma tänasesse ööbimispaika. Selleks on Mustvee. Me broneerisime endale Mustvee külalistama ja meil on siuke lahe tuba. Tuled sisse, on ju. Siin on väike vannituba. Ja siis siin on tuba. Telekat midagi ei ole, nagu lastelaagris. Kaks voodit. Ja siis siin akna all on meil jõgi. See majutuse pakku ja täidi ütles, et siis kui teda akna lähti, siis on väga relax. Väga relax. Nii et meil on väga relax praegu siin. Tervitus! Teisipäeva hommik. Me oleme ikka veel Mustveel. Ja kell on 10.04. Kuna meil endas lööbimiskohas hommikusööki öeld, siis me tulime hommikusöögiks Statoili. Siin on veel Statoil. Mitte see on küll okei. Ja mis võtsid siis hommikusöögiks? Ma olen põlge. Selge, et kolm võileba, jah? Okei. Ja siis mingi mahla ja porgandid. Ja mina võtsin endale makaroni saatis, see tundus lihtsalt hea. Ja siis võtsin endale ka mingi puuvilja smuuti moodi järgi. Päike paistab, täna on juba palju soojem kui eile oli. Ja meie esimene sihtpunkt oli mis asi? Taevaskoja. Plaan järgmine. Taevaskoja, Värska, Räpina, Piusakoopad, Saatse saabas, ehk siis see on see koht, kus ainus tee, mis sealt läbi läheb, on Venemaal, et jõuda Setumaale. Me läheme sealt läbi, sõidame läbi Venema, loodetavasti ei jää piirile kinni. Rõuge ja siis Võru. Mis sa nüüd ütlesid, et see on nagu? Disney-loss. Jah, me jõudsime Alatskivi lossi juurde. Nils ei ole siin kunagi käinud, aga ma tean, et siin tehakse pulmi hästi palju ja ma olen seda pilti pealt näinud, et see on hästi ilus. Ja see ongi hästi ilus. Ta on nagu ikka täitsa teistmoodi, kui muidu Eestis need lossid on. Kus me oleme? Taevaskojas. Ja me oleme Taevaskojas. Mis on siin kõige lahedam? See jõgi. Minu arust on kõige lahedam see, et
väikse ja suure taevaskaja kalju seinte peale on kirjutatud juba aegade algusest saadik oma nimesid ja aastaarvust siis, kui inimesed on siin käinud. Ja mis oli kõige kaugem aastaarv? 1951 vist, mis ja. Ma nägin, kus oli siin käinud keegi. Tallinna Pedagoogika Instituudi yeah. mingisugune. Noored üliõpilased aastal 1951 on siin käinud, paadiga sõitmas, on nimet kirjutanud. Üli lahe! Me oleme kaks päeva otsinud suitsukala kuskilt teerest ja lõpuks Nils leidis ja saad aru, et tuli mulle akna taha sellisega. Selle kalaga nagu, issan juba! Mõtlesin, et mingi väikse kala toob. Oh my god, julm! Esanaga me oleme praegu Värska poole teel. Me just väljusime Räpinast, on ju? Me oleme Võõpsu ääres. Olime, on ju? Ja, olime ja me käisime Räpinast söömas lõunal. Mis see koha nimi oligi? Puurida. Puurida pubi. Puurida pubi. Ja see oli jumala hea söök, nagu for real. Kui keegi sinna läheb, siis soovitan võtta juustupalle. Üli ealiselt oli. Ja mis see öeldeid? Maasikaid. Maasikaid kala. No tore. Ühesõnaga siit kuskilt Võõpsu tee äärest saime lõpuks oma kala. Mida me siis õhtul hakkame oma majutus ilmselt sööma. Praegu ei jaksa küll, aga jube head on eile õhtul püütud. Me siseneme kohe Venemaale. Ja kollase sildi peal on kirjas, et siin on peatumine jalgsi läbi kõik keelatud, kui me oleme möödunud sellest kollasest sildist. Siseneme Venemaa Föderatsiooni. Siseneme. Vaadake seda Google Mapsi. See must joon on Eesti piir, on ju. Vasakul on nüüd me oleme Venemaal. Jah. Eesti. Ma olen esimest korda Venemaal. Konkreets, tubi. Ma arvan, mis saab praegu peatuks? Ma arvan, et siis me viiaks ülekuulamisele Petserisse. Smugeldad oma vobla üle. Trahvi saame raudselt. No kus sa nüüd oled? Kiusakoopad. Kiusakoopad? Kiusakoopad, jah. Tuleb tõdeda, et väga vinge koht taaskord. Siis lähme veel Kurgjärve lastelaagrisse. Jah, sest et kes Kurgjärve laagris pole käinud, see õiget laagrit pole näinud. Nii meile meeldib ikka öelda, sest et me ise oleme seal käinud umbes 10 aastat. Mitte koos. Mitte koos, jah. Eraldi. Aga see on väga vinge koht. Kõik, kes on Kurgjärvel käinud, siis jätke siia alla. Kommentaar, et olete Kurgjärvel käinud. Mis sa võiks näidud? Loodame, mis sisse võime minna. Vaadake, kui ilus siin on. Järv. Lapsena olid suved ikka eriti toredad. Sai käia siin spordilaagris ja väkki. Siin meil olid ujumisvõistlused. Siin ümber järve jooks. Ma vihkasin kogu südamest. See kindlasti toimub siia maani. Kõik on samasugune. Täpselt samasugune. Mitte ükski asi ei ole muutunud praegu, mis ma näinud olen. Issa, ma ei mäletanud, et siin camping on nii palju oli. Juhu. Täpselt sama. Väga on. Ma olen siin vist ikka. Ma väga palju campingutes olid. Oh, so cool. Me seisame meie uue ööbimiskoha ees. Selle koha nimi on Hämsaare või Hämsa või midagi siukest talu. Üli lahe koht. Kogu see place on siin siuke old school. Ja see on hästi korda tehtud. Selle koha nimi on Hämsaare. Ma ei tea, mis Nils enne ütles. Aga see on väga ilus koht esmapilgul juba ja me oleme siin ainukse tööpead täna, nii et tõeline luksus. Me tõrime oma tuppa, see on väga armas, väga ilus tuba. Vingetele Wusser. Sama innaga, mis meil seal mustvees oli ja no pff, ma ütleks, et see vahe on drastiline. See on lihtsalt drastiline. Issalt, siin isegi föön. Ei saa palju vingem koht tõesti. No, hästi ilus, on väidast ka. Mustvee ja Võru, vaata, see on juba nagu see. Jah. Yeah. Hästi suur sõike vinge kompleks ja sellel omanikul on siis see, omanikul on kõrts, ka siis siin kohe kõrval ja siis kõrtsus on meil hommikusöök. Me tulime nüüd Vastseliina piiskoplinnuse muusimusse. Issan juba! See on Nils, vaadake. See on meil ka uus sõber, ei tegelikult.
Kuidas on siis see raudrüü? Päris raske, aga ma tunnistan, et see on nagu suht raske on näha midagi. Anna. Jaa. Näita, oma, näita silmi. Aa, silmad on siin, jah? Jaa. Aga see on nagu stiilne. See on nagu selline leids pikk, selline... See on päris stiilne. Praegu on moes, vaata, sellised pikad särgid. Vaadake mingi keskaegsed need lahkamised. Siin on nõia põletus. Oo, nad ju jah uskusid, et... Oh, jumal, mida nad kõik uskusid, no. See keskaeg on väga huvitav aeg. No, see on üks mu elemiku, mida ma olen väga luurinud. Aga inimesed olid ikka uskumatult rumalad. Pole midagi mõelda. Uskumatult rumalad. Siin on mingi... poomisristabu. Siin on... Peenituspink, või? Siin hakkad seda ketrama, jah? Mm-hmm. Timukas on siin kõrval, vaata. Ah, siin ongi need piina... Need. Nii, mis siin võitavad? Siin pentsin siia istuma. Ja siis nõeluti ja mis sellega tehti siin? See on nagu karu lõks. Mis paegas abas on see? See päänatakse seal. Jah, ei tea, siis keskajal iga vale liigutus eest. Sul läks jalg, käsi, keel. Valetamise eest näiteks leegati keel välja suus. Kolmapäev. Jah. Ja kell on üks läbi. Meil on täna väitsa vaba kava. Regula. Siis me otsimegi endale tegevuse siin Lõuna-Eestis ikka veel. Käisimegi seal Vastarina kiiskopis ära. See oli päris cool. Ja nüüd me sõidame kuhu? Otepääle sõidame. Sõidame Otepääle, jah. Ja Otepääle me jääme ka... No, täna üks jääme kindlasti Otepääle. Ja homme siis vaatame edasi, mis me teeme. Homme me lähme päevaliga tast Tartusse. Seal... Kokku. Ja ka ma ei teagi, kas me täna üldse teeme midagi veel kuskil sõidame, sest me oleme Otepääl tegelikult Otepääl läheb nii see vanaema ja siis me oleme seal nii palju käinud, et me oleme seal suht kõik kohad läbi sõitnud ja käinud, mis saab või käia. Mis invention see on sul? Sa saab osta 9,99 eest. Ma vajan linki alla descriptionisse. Ja see on nagu minu toode. See mingi patenteeritud lahendus või? Jah. See on Nilsi raamatu lugemis alus. Me oleme jõudnud endaga, omadega. Mis päev tähem? Neljapäev. Jah. Me oleme üle üles päevitame. Esimene päevits päev tundub, et ka viimane. Ilm on ikka totaalne mingi saiko siin. Täna õhtu siin viljadisse. Meil on ikka normaalne tuul. Midagi on kuulda ka, kui ma näin. Me oleme nüüd Tartus. Tartu vaim on siin. Siin Raekulotsil on mingi asi. Mingi Tartu moodi asi. Tartlased teevad jälle Tartlast. Tartlased teevad mingit showd jälle. Kell 4 päeval. Jah, kuulete jah. Mida? Sõnaga me ootame oma tuttavaid, et minna sööma kuhugi. Ja siis vaatame edasi, aga Tartus on ülisoe, 23 kraadi. Pretty awesome. Käisime Tartus restoranis. Mis selle kohali peale, kus me käisime söömas? Pum, pam, pam, pim, pim. Mingi Aasia koht. Mingi hotpot, hotpot. Ja olime selle kolmanda korrusel terassi, see oli väga tore. Ja rääkisime siis juttu seal 3 tundi. Väga, väga huvitav oli. Ja sellepärast oli väga huvitanud, et tõid Austraaliast ja siis rääkisid väga palju huvitavad asju. Üks oli veel austraallane ka peale kauba. Ja nüüd me sõidame Viljandi poole. Tartus me ei jõudnud kõriti midagi muud teha, kui käisime viis vanalidas ringi ja siis sõime. Ja nüüd oleme teel Viljandi poole ja siis teel Viljandi poole jäi meile tee peale. Mis asi? Võrtsjärv. Võrtsjärv. Ja otsustasime siis teha siin pausi, sest et me täna ei olegi ühtegi vaatamisväärsust veel külastanud. Nii, mina ei ole kunagi siin ääres käinud. Mina ka ei ole vist Võrtsjärve ääres käinud. Nii et me nüüd vaatame Võrtsjärve üle, mis on vist suuruselt teine järv Eestis on. Oi. Ja siin on üks väga vinge see torn. Siia saab minna või? Jah. Issake. Seda ma ei oodanud. Üleval näeme siis. Nüüdest on lahe see, et Eestis on nii suured järved. Et see näeb veel merine jõudselt. Käes on reede ja me oleme ikka veel teel. Kus me oleme nüüd omadega jõudnud siis?
eile õhtul siis Tartust jõudsime Viljandisse. Ja kui eile oli siis ikka ainuke ilus suvepäev, siis täna on praegu 16 graadi vihma sajab. Suht awesome. Ja seetõttu, kuna ilm on suht jaknud järgmised päevad, siis me otsusime, kui me teeme süks talja hoopis, et me käime täna Viljandisse. Siis me läheme Illustesse, mis on mingi Nilsi koht. Spesiaal koht. Lastelaagri koht. Ja siis me lähme koju. Tahaks juba koju minna, aga küll. Enam ei viitsi eriti hotellide sööbida. Aga et tänane päev ilust seostu pidada, siis on taaskord talve jope. Ja minul on ugid jalas. Nii et, nagu te teate, ei ole halba ilma, on halb riietus. Nii et me saame hakkama. Look and do it. Trippel jätkub. Kus me esimese lähme nüüd? Kõigepealt me tanklasse tankima paagi täis. Nii. Ja siis me lähme Viljandi sinna. Lossi või? Parematesse. Jah, vaatame sinna. Ja siis me lähme Pärnusse. Sõidame lihtsalt läbi, sest me ei saa muud moodi Illustesse. Ja siis me jõuame Illustesse. See on mingi siuke pooleteist tunnine ots ja 150 kilometrit. Jah, näeme siis. Näeme siis, kus näeme. Viimase jõudnud omadega Illustesse, mis on Pärnu ja... Mis kant see on? Virtsu lähedal. Pidime siis Viljandist sadas on nagu nii räige tühma, et seal ei saanud isega autost välja minna. Me sõitsime ümber lossi ja siis sõitsime Viljandist ära. Ja siis me sõitsime Pärnust läbi ja nüüd jõudsime siis siia. Siin on siis Nilsi vana lastelaagri koht. Korvpallilaagri. Jah, tähendab vabandust. Korvpallilaagri. Ja siin on sellised old school kämpad. Ja kui need on nagu, ütleme siis, suured kämpad, kuigi need on väiksed, siis seal on veel mingid lastekämpad, mis on reaalselt mingid nii suured. Ma mõtsin algus, et need on mingid kanakuudid. Need on neljased, need on kahed. Nagu what the hell. Ilse on väga excited. Nagu mina kui olin, kui me kurgerule jõudsime. Super excited. Vaadake neid kämpe. Kõik on väga sama suure. Tuleb tunnistada, et need on üsna kriipid. Vaadake neid. See meenutus oleks Nilsil ideaalne, siis ta kiirelt rotib kossu palliselt. Siin just õnneks on üks kossu laagri sees. Siin on aeg teha kokkuvõtte, sest et me oleme nüüd Tallinna poole teel. 5 päeva oleme teel olnud, suht hull. Mina esitlikult ei ole küll nii pikka ringi ümber Eesti parem teinud, et ma oleks 5 päeva sõitnud. Ja lõpuks see autosõit muutub kuidagi väga nagu koduseks. Et kõik otsad on täiesti tühised. Ma ei tea, mitte ükski tee tundub ikk. Kõik on nagu väga chill. Mis su lemmik koht oli siis selle reisi jooksul? Illuste. See viimane koht. Ja minul oli ka kus juures vist nagu Kurgjärve ja see tükke rõuge ja põru kant üldse. Seal oli nii lahe, nii siuke mägine ja ilus ilmaks oli ikka vinge. Ja üldiselt Eestis on ikka uskumatult palju mingid mõisasid ja lagunenud hooneid ja mis iganes kõike veel, mida on nii huvitav vaadata. Ja kus on väga huvitav käia, nii et me väga soovitame on ju igasuguseid siuksid kohti avastada. Palju me kokku see kilometraast peab seda saab kodus välja arvutada? Ma arvan, et meil tuli mingi 1000 kilti. Meie marsruut siis üldjoontes oli Tallinn, Narva, Kuremäe, Vask, Narva, Mustvee, Alatskivi, Taevaskoe, Räpin ja Saatse, Piusa, Kurgjärve, Rõuge, Võru, Vastariine, Otepää, Tartu, Viljandi, Illuste, Tallinn. Ehk siis põhimõtteliselt ring on peale tehtud ja kas sul on nagu inimesed lähevad nagu roadtripil niimoodi pikalt, kas sul on ka mingid soovitusi. Näiteks minu soovitus on, et autos võiks kogu mängida 90-ndate muusika, vahet ei ole, kas see on Eesti või siis välismaa 90-ndate muusika, sest sellel on hea kaasa lauda. Ja siis võiks autos olla mingid snäkid ja vett. Ja olla spontaanne, kui näed tee peal mingit, tundub põnev koht, lähme vaatama, siis lähebki vaatama. Soovitan kaasa võtta ka igasugused erinevaid riideid. Meil on siin läinud nii päevitsriietest kuni talve õpedeni igapäevaselt vaja, nii et see on lihtsalt Eesti ilm. Never know. Võt, ja sellega me tõmbamegi nüüd otsa kokku ja olete tublid, et vaatsite meie selle pika trippi ära. Nii et